ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯃꯨꯠꯅꯥꯏꯗꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯲꯱ ꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗꯨꯗ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯑꯆꯤꯛꯄ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯨꯕꯣꯟꯅ "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯇꯥꯆꯧ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯞꯄꯧꯒꯦ?" "ꯌꯥꯔꯦ, ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯤꯉꯩꯗ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯁꯦ ꯀꯥꯎꯒꯟꯗꯦ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯒꯜꯂꯤꯅ ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦꯀꯣ." "ꯍꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧ." "ꯄꯥꯝꯃꯁꯨ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯂꯩꯖꯁꯅꯨ, ꯀꯩꯝꯇ ꯀꯣꯏꯒꯅꯨ, ꯁꯦꯡꯅ ꯈꯨꯝꯃꯨꯀꯣ." ꯇꯦꯅꯥ ꯃꯕꯨꯡꯅ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯤ, ꯇꯥꯅꯤꯡꯅ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯊꯕꯛꯅ ꯃꯍꯩ ꯌꯥꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯇꯟꯖꯥ ꯐꯤꯕꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯇꯝ ꯀꯥꯏꯈꯤꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯤꯕꯝꯅ ꯇꯟꯖꯥꯅ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯊꯣꯏꯅ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤꯅꯦ, ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯩ꯫ ꯇꯤꯅꯥ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯇꯥꯔꯤ, ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯁꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯇꯥꯔꯤ꯫ "ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯅ ꯀꯜꯂꯤꯉꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯈꯪꯅꯖꯕ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯅꯅꯝꯃꯗ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯏꯃꯥꯗ ꯏꯀꯥꯏꯔꯕꯁꯨ." ꯇꯦꯅꯥꯗꯣ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯕꯨꯡꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ꯫ "ꯏꯀꯥꯏꯒꯅꯨ, ꯁꯤꯗ ꯏꯀꯥꯏꯐꯝ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯣꯛꯇꯦ꯫ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇꯒꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯖꯥꯠ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯅ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯁꯥꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯥꯆꯧꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯕ, ꯂꯤꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯄꯥꯝꯗꯦ꯫ ꯌꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯉꯩꯅꯦ, ꯃꯤꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯄꯣꯛꯂꯤꯉꯩ ꯑꯐ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯇꯥꯟꯒꯗꯧꯕꯅꯤ." ꯇꯤꯅꯥ ꯏꯀꯥꯏꯕꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯉꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯇꯥꯟꯈ꯭ꯔꯣ, ꯈꯔ ꯊꯨꯅ, ꯃꯥ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯋꯥ ꯌꯥꯝ ꯆꯦꯠꯂꯦ꯫ ꯁꯨꯀꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯨꯀꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯍꯥꯚꯥꯔꯠꯇ ꯌꯥꯎꯕ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯥꯝꯃꯗꯣ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯔꯣꯜꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯧꯔꯤꯁꯦ." "ꯍꯩ, ꯃꯁꯤꯅ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯍꯦꯛ ꯌꯥꯎꯏꯅꯦ, ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯌꯨ꯫ ꯑꯍꯜꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯤꯀꯥꯟꯗꯅꯦ ꯌꯥꯎꯕ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯅ?" ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯃꯆꯤꯟ ꯄꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯖꯤꯇꯦꯟꯅ "ꯅꯪ ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯆꯥꯁꯥ, ꯇꯥꯏꯕꯪꯁꯤꯗ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯅꯤꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯒꯤ ꯑꯄꯨꯟꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯒꯠꯇꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯌꯥꯎꯍꯟꯕꯤꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯨꯝ ꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯧꯗꯥꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯥꯎꯔꯣꯏꯗꯧꯕꯅꯤꯀꯣ." ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯃꯆꯦꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯤꯆꯤꯒ ꯈꯠꯆꯜꯂꯤ꯫ ꯇꯤꯅꯥ ꯁꯨꯛꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗ꯫ ꯁꯨꯕꯣꯟꯅ "ꯆꯥꯔꯣ, ꯇꯥꯆꯧ ꯍꯧꯒꯠꯂꯝꯃꯒꯦ." ꯁꯨꯕꯣꯟꯒ ꯖꯤꯇꯦꯟꯒ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯔꯤꯇꯥꯅ "ꯄꯥꯝꯕꯒ ꯅꯪ ꯇꯥꯆꯧꯒꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯈꯪꯅ ꯆꯥꯅꯕꯒ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ?" "ꯑꯁ, ꯏꯅꯝꯃꯁꯤꯗꯤꯕ." ꯏꯀꯥꯏꯔꯤꯅꯤ ꯇꯨꯏꯁꯟ ꯆꯠꯄ ꯁꯥꯔꯒꯅꯦ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕꯒꯅꯦ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯕꯅꯤ." "ꯅꯪ ꯁꯤꯔꯅꯤ ꯉꯁꯤ." ꯃꯦꯝꯇꯣꯟꯅ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯊꯣꯛꯑꯦ. ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯅꯦ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯉꯝꯅꯗ꯭ꯔꯦ. ꯍꯥꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯃꯔꯣꯜ ꯆꯨꯝꯍꯜꯂꯨꯍꯦ." ꯃꯦꯝꯇꯣꯟ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯔꯤꯇꯥꯁꯨ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯔꯗꯨꯅ "ꯑꯍꯩꯃ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧꯗ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯛꯏꯁꯤꯗꯤ." "ꯏꯅꯝꯃ, ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯒ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯣꯏꯗ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯤꯆꯥ ꯁꯦꯝꯈꯤꯒꯦ." "ꯑꯁ, ꯌꯥꯖꯔꯦ. ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯋꯥꯕꯤꯔꯨꯔꯅꯨꯀꯣ. ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯥꯕꯒꯅꯅꯦ ꯃꯥꯏ ꯁꯦꯝꯖꯁꯅꯤ." "ꯕꯤꯆꯥ, ꯅꯪ ꯉꯥꯛꯇ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯌꯨꯕ. ꯅꯆꯤꯟ ꯊꯤꯅꯨꯅꯦ, ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯉꯥꯡꯅꯨꯅꯦ. ꯅꯨꯄꯥ ꯀꯣꯏꯅꯗꯅ ꯅꯨꯄꯥꯒ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯪ ꯀꯩ ꯈꯪꯒꯦ, ꯍꯥ?" "ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯏꯃꯤꯠꯁꯤꯅ ꯎꯔꯤꯕ, ꯈꯪꯉꯕꯣ?" "ꯑꯁ, ꯑꯝꯇ ꯈꯟꯅꯔꯛꯀꯅꯨꯁꯦ. ꯌꯥꯔꯦ, ꯅꯪꯁꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯌꯨ." "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪꯁꯨ ꯏꯅꯝꯃꯗꯅꯦ ꯋꯥ ꯂꯣꯠꯀꯅꯨ, ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ. ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤ ꯕꯤꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯆꯨꯝꯃꯕ꯭ꯔꯣ?" ꯇꯤꯅꯥꯗꯣ ꯈꯨꯝꯐꯝ ꯈꯪꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗ ꯄꯩꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯤ꯫ "ꯍꯩꯃ, ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯦꯅꯦ. ꯆꯨꯝꯃꯒ ꯆꯨꯝꯃꯤ, ꯂꯥꯜꯂꯒ ꯂꯥꯜꯂꯤꯗꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨꯗꯅ." "ꯈꯪꯅꯗꯦ ꯏꯅꯝꯃ, ꯕꯤꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯕꯨ ꯋꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯔꯨꯅꯨ." ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯈꯨꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯀꯥꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ "ꯌꯥꯔꯦ, ꯈꯨꯝꯃꯛꯑꯅꯨꯀꯣ." ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯔꯤꯇꯥꯅ ꯆꯩꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯩꯇꯃꯥꯅ "ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯑꯝꯇ ꯈꯪꯗꯕ꯭ꯔꯥꯃꯦ?" ꯃꯣꯆꯥꯅ "ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯥꯕꯣ, ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯆꯧꯅꯁꯨ ꯅꯣꯡꯇ ꯍꯥꯏꯗꯦ." "ꯅꯪ ꯄꯥꯎꯍꯜꯂꯗꯤꯅꯦ, ꯅꯪ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯆꯧꯁꯦ ꯂꯨꯍꯣꯡꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨꯅꯦ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯗ ꯌꯦꯡꯗꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯁꯨ ꯃꯕꯣꯛꯇꯤ ꯄꯥꯝꯗꯦꯅꯦꯍꯦ." ꯚꯤꯛꯇꯔꯅ "ꯑꯁ, ꯃꯕꯣꯛ ꯒꯨꯠ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯦ. ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯁꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯖꯩꯁꯦ. ꯊꯤꯗ, ꯑꯉꯥꯎꯕꯁꯤꯗꯤ." ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯊꯧꯉꯝꯗꯨ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯃꯣꯆꯥꯅ "ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯆꯧꯒꯤ ꯃꯤꯅꯣꯛꯁꯦ ꯑꯥꯔꯊ ꯏꯆꯦꯠ ꯆꯦꯜꯂꯤ." "ꯃꯕꯣꯛꯇ ꯃꯁꯛ ꯇꯥꯛꯄ ꯏꯀꯥꯏꯔꯁꯨ ꯅꯅꯥꯎꯗꯗꯤ ꯏꯀꯥꯏꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇꯦ. ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯁꯤ, ꯏꯇꯩꯃꯁꯦꯗꯣ ꯃꯁꯛ ꯑꯝꯇ ꯌꯦꯡꯒꯦ." "ꯃꯣꯆꯥ, ꯚꯥꯞ ꯐꯥꯎꯗꯤ ꯋꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ."
Hai, ngang bai di kaino. Hanjin na wa hai na gamsiko. Ima wa ngang bem latali. Ilabanida. Thongam da hogalaga thokre. Saita ma wa makha taragli. Akoi thoi bagina kamda wona. Sidagi nupi macha ma khangin hairisibo chuma brame. Mabo, aina taba pawda khangna daba malida. Ado pharaga dilawni na hai. E, kari hai baduna. Mabo, gan ngawdra aduni akoi sungawi. Haima, kari nun hei chasa nina haisibo. Nupi du khangna de so hai, phani so hai. Nupi du ganung sinaba koina ba khangna ba kemta leite. Aduguma mari amta leite tawudabu nupi du phani hai aisu khangdi. Khangna daba nupi bu phaba yabra na hei. Aduni aina hairise. Iwaga lawiba midana te tama bo. Hai, lawdaba yaroi. Mana pamnadi nungsiradi phajana haiba yai. Akoi mayam leide makuta thil. Nupi phaba ga haidutine mi sinadabu thabangni ko madu phatte ko. Machana mabok na khara haibiu. Akoi di mangana do saruk tune lion la tiger la mamai pai chawrage. Mabok wari sage. Machaga Victor gaso domlurani hairam laga thoragli. Thong hang dorakpada Elena do leptana leirami. Victor na ai khangmurin he tumi lepam biduda. Machana tumdriba kaidore. Elena wakhal nungai tana. Damaja yamung do kham maina nungai tana ba thawak yam tawe. Damaja ayambongi damak siba ngamdi. Mana sum henjela ade ai phada boirakani. Ai mi hat bangam lakani. Mochaga Victor ka do yengne. Mochana Elena kemda khanjinga no se. Akoina so fanaba amana so kaidana ba haidana hona bangam ringage. Ai da harisene ko. Kaigo mamana napidu ka hen banak sinaraklaba. Ai mi hatne. Elena wadu khak hairam laga chenkatre. Mocha Victor yengna duna. Ponsi sei ku manam nama eda. Last ago ibani wina lambidane plastic kholaga punsi len kriba so khangmalde. Phagi wai kai wai awai ta na hektamak senyarakli nupa do so. Thaibina chatpa mapam kodeng hektamak leirami. Nungsi mataudo utpanate nupi machado da. Som aksena bagi tikala wire. Paukhom. Nui na pagi paukhom. Nang nungsina ne. Narai bak tu da thom da tungai de ne. Yam chu chakru salo. Nupi ai se dei khara ing tap tawni. Ona ba thabak tawno. Yam ozani ko. Oza. Nang kai gino ba ha. Aina maning chale lerami. Mamang chale lerami. Awang makha nongpok nongchop ko anta na rise. Ai gi nupi oi bagi. Nang gumam da legadaba nupi man braisa. Ikai khang da ba. Taw banga mi sini ne. Nupi bu kai shulai tana khan ba. Usitaba ne nang do. Nang na ai ngona tawrise. Usitaba kawe. Taw bagi de yam gamida. Khajak tana te. Thaibi do I kare. Yam sauna. Nang hatok chini nang. Kokchak pau. Angaw pau. Nang among hana ne. Ai ngona hala kan. Hek ko hala ba. Madu madi oi thok la roi. Sidi ai gi thau ni. Chukachi. Nang ubade sa se. Yam wai. Nang ko mana ba nupi me am leram kani. Adu de ma khaluro chalo. Bayam do dagi nang khak jangkre. Thamoi da kamdau ba. Mapok si magi khalura no. Ai de khankre. Aduna nangi wa ai gi de sungoi oi de. Sungai oi thok la roi. Oi thok ala de. Nupi da ne. Karam na nungsi hai ni hai badaw. Hana tamnu ko chalo. Adu ka lau. Ai de mi atei ga mana de. Mana ba supam de. Sina ai gi oi bani. Ai so atei ga mana de. Aduna nang supa he pam de. Pam da badi yam lai da pam han ba. Thaimbi shawa hen man bana wangang lam dabi mamai lei duna gam chat pa haudi. Hande nu pa do baso thaibi gi mang do da phat lep sel. Thaibi handak mukti arnab ki thabau da makhut majani do kalap ilak le. Nang yam phau ha nang. Kyam phau ge ba. Kyam phau ma cha no na. Khon sigi mi mayam se na than da lamba pa bangam ga do. Nang ha to halu ra ha. Nang ha to halu ra ba. Nang pho halu ra. Khon sigi mi khang na de. Malem pumba nang gi da mak mayong na ga ni na wasakre. Matam ka wi ma de mangi khong chat le panai da chat khibani. Nong ma hauki ngasi da gi hayeng awang ba kaya masu pubirakli ahong ma kaya masu thambirami. Le palai ta chat le ba khong chat adona pubirai ari anaw lang dai so. Thaibi ayuk da gi hauri magi isau mapana ayuk angan bado mama da wari saki bado ma ta hauri. Ritana Picha na chi tara de nang soi phubirani tumin ngak da sulayo kai dawrage. Yade
Anam kanbido ngayak da sulipti machin machado. Rita na chut pamapam ko ding matung inari. Yari ko, ay di yari hay sini, yari ko. Ihi, nang boleh damdadi kay dawra ka lagi hay bano. Chana di hay bana troy na. Chana da bado, chana handaw ni. Yari hay bay na ma. Bija, ngawsin ano. Bahaba na boarding da galehani na hay krido de. Nangi pa na bahay bani ne. Nongan badagi na numitaw pa ba sumay na sumlayraga ne. Hayang na job pa ba ne, ABC takpi bang hamaroy ba. Ay no doctor so mapano may doctor sani. Layrig hay ba ne, lupa am kala loire. Taning de ko, masidi ne. Ay di hay bidahay ni, yumda galay jaroy ko. Yumda layta na ba ne, boarding na tamdoy se. Tebi machira pa ining nagli. Bija, nangi damang imong se, mahikyam lang hangga ba na. Tebi, piri-piri ka tawa do na. Ay na noy de kay daw re. Ahan na ne, wam hay ba da ne, kum na buha na ba da, maduna number 1, mahilang bahura ba ni. Gyantara ba? Noy di, ay na kum na bawa hay raga. Tina song na, tebi diyang nagli. Yari dok na ro, aday diyang mukap na raani. Sige ngang se, yam lamit mamachahay do ora ba ni. Tebi na kum gaya tawa ga. Bija, yari hay di yari. To ko. Ay di sukam ngamay ay sini. Tebi, pet lauram laga, sawang na na jen kri. As, lo da rida masi ngang se, mangang na doy sini. Mana ngam baya ba nati, ako'y mayam dagi nama. Pare se, ay sujak thong nuragi. Horen pa bahalok laga ne, kanara se. Tebi magi ka na jang do na, suchut kapli. Ay na bawa am ngang nura dede. Adu taw re, ada taw re da, chay doy ka ngang daga. Pati ay sini. Mina hay na che, baham chay na di kong tok pa na teba. Nam phu da tam han doy ka daing ne. Layig tam laga, way hay se may khang ji. Ay, kapsin ano ko, napiyam mo pala yung sudok lula. Tebi kom lundre, sawang na na, paghap ka do na, mapising do, tab ama da supay-pay do na, gitnam sali. Kaya na. Piso ay daing ne. Piso ba do, mamang na chat na bro? Bukri da ne. Yung nasubayan da ba ira? Dale. Ising am changi, ay na piso ba do? Ising na riba mayam siri. Sumiyang sali, ay na suning mamapam na suni. Thaiwi de, makhong macha ani do, gam thang langa, sawam chong na chat kri. Tinaw pa ilita, dumaniyang do na lay hauri. Piso rin yung sali, chakjari yung sali, dumi yung sali. Ay hipon sisi, muy miyam ge film dumangay krene. Saw na lagpa ni, machin do sa tungtog do na, saw na, murum-murum soli. Pukri manag yawrok pa dani, bayang matag do da, makhong nama, makadayan ta do na, arna pam do na lay ramba o ba da, hanan dagi hena, kang saw-saw gat ki. Arnam nagwahay baga, nang manati, hanalag taragli. Nang sa iyang sanib gilay uram ni ha. Nataw di ako ahang laban nina. Ay pa nandoy ka, yung sandoy ka. Nga mo mahasaw ba daw na ne, pitik-pitik ek sawe. Ngang na, purak liwat dap ado, makoltok na, kang tam-tam ni. Arnab da mamit pay niyang ni, saw na, bardin na tapay kali. Ising sok luraga karak pa da so, meding di damak, saw na yung ni, nupado da. Nupado di, taybi da sa awoy tanay yung nagdi. Taybi na ngang ni ba kaya do, pakum ay nakari sa pirak di. Asigo mo pa sige mataw sida na amak kaheli taybi na may hawba. Partin do isinga, kariga, makoltong na thadaram langa, berbrab chang lagli. Picture pikay, kwang ganam do na, mamit ani makujin do na, konjal tap na, saw na. Nang ipat no si Jack. Arna, taybi diyang nagli. Ay na mga ne, ay ginagdala ka nun na hybrid na namay do bo, kong yada pan bro. Dong pao, nang dong na ne, namay do kalam do mandi. Piso do na draw. Suro, ngay lagi. Ona tay na nani. Sauri mati, lag na ribra, o sitribra, karim na ribra ma di tawri nupa do maso. Karamba mina saw nung loy, adok lam sa nama mataw do da. Oo, ay say, yam karim na may wani nang gisa. Taybi arna ki kari do da, makong nagkangkaw rakli. Arna, makong na matanggat do na, pamlambani. Gari do harak pa do da, makong ani magtangta do na ngakli. Noi sir do da, nupim da lay jaba. Chowkat pa, sakpa jaba ibungo. Chowkat da bilaway nupi sa da, suru-suru na ise, ha? Nang impal mo dyan may sapay rak ikay na ga, ay napamidongan ba? Nang nasakpa jare na, ay niyabira ka ni sira ba? Arna, sora sang ba ma, sang hondo rakla do na. Yaroy kangi, bahamoy kangi. Kang nagkakaygi, hanjilan-jilain no. Amtang hayab da laushin mga amdra. Paham ba paham da bang, ay gidi darkar oy di.
ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯃꯗꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯁꯥꯎꯕ ꯍꯦꯟꯃꯟꯕꯅ ꯑꯔꯅꯕꯀꯤ ꯊꯕꯛꯇ ꯑꯦꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯁꯤꯡꯅꯔꯦꯅꯦ ꯅꯪ ꯅꯨꯄꯥ ꯌꯥꯝ ꯊꯣꯛꯑꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯁꯦ ꯁꯥꯟꯅꯄꯣꯠꯂꯣ ꯍꯥ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯨꯝꯅ ꯅꯪꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯤꯔꯣ ꯄꯥꯝꯕꯒ ꯈꯣꯏꯗꯥꯕꯒ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒ ꯈꯦꯠꯅꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯥꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯁꯥꯟꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯦꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯊꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯦꯡꯊꯤꯔꯝꯂꯒ ꯈꯪꯄꯥꯝ ꯄꯥꯝꯃꯛꯄ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯦꯡꯊꯤꯕꯗꯨꯅꯅꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯁꯥꯔꯒꯅꯦ ꯑꯩ ꯁꯥꯗꯣꯛꯑꯝꯒꯦ ꯁꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯄ꯭ꯂꯥꯟꯗꯣ ꯑꯔꯅꯕ ꯏꯪꯅ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯂꯝꯕꯅꯤ ꯑꯀꯣꯟꯕꯒꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯁꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯂꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯈꯜꯒꯤ ꯃꯤ ꯃꯥꯟꯒꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯍꯟꯗꯦ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯁꯥꯎꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯥꯆꯨꯡꯕꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯕꯦꯠ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯁꯣꯝꯒꯤ ꯕꯦꯠ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯑꯀꯟ ꯁꯥꯕ ꯕꯦꯠ ꯑꯔꯅꯕ ꯄꯤꯁꯨꯝ ꯁꯣꯛꯅ ꯑꯔꯅꯕ ꯑꯩꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯕ ꯐꯥꯎꯈꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯥꯂꯦꯝꯁꯤꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯅꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯁꯤꯡ ꯁꯥꯠꯂꯁꯨ ꯃꯤꯆꯤꯅ ꯌꯦꯡꯗꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯐꯅꯤꯐꯝꯗꯒꯤ ꯅꯥꯊꯩꯔꯁꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯔꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯣꯛꯇꯅꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯐꯅꯅꯦ ꯑꯅꯝ ꯀꯜꯂꯁꯨ ꯃꯄꯣꯛꯁꯤꯃꯒꯤꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯪ ꯁꯨꯛꯅꯨꯡ ꯍꯦꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯔꯣꯏ ꯄꯥꯝꯁꯨ ꯄꯥꯝꯃꯔꯣꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯗꯤ ꯅꯪ ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯦꯠꯇꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯅꯤ ꯅꯪ ꯌꯦꯠꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇꯦ ꯄꯥꯝꯖꯧꯅ ꯌꯦꯠꯄꯤꯔꯣꯏꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯄꯥꯝꯃꯛꯑꯅꯨꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯅꯣꯏ ꯑꯥ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯋꯥꯏ ꯁꯪꯅ ꯂꯩꯖꯍꯧꯔꯒꯦ ꯆꯠꯂꯁꯨ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯔꯅꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯑꯔꯅꯕ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯁ꯭ꯇꯥꯔꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯊꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯏꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯅ ꯅꯨꯛꯃꯤ ꯂꯩꯔꯝꯕꯤꯗꯣ ꯑꯁꯪꯕ ꯁꯛꯐꯝꯗ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯆꯪꯂꯛꯈꯤꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯦ ꯑꯔꯅꯕꯄꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯦ ꯍꯦꯟꯅ ꯌꯦꯛꯄ ꯍꯦꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯔꯅꯕꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯔꯦꯝꯅꯕꯒꯨꯝ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕꯁꯨ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯂꯤ ꯇꯤꯅꯥ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯧꯉꯝꯗꯒꯤꯅ ꯊꯩꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯀꯤꯖꯩ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯧꯉꯝꯁꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯤꯅꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯤꯅꯥꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯁꯨ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯤ ꯗꯦꯃꯤꯀꯥꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯏꯃꯥꯗ ꯁꯤꯟꯅꯧꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯇꯧꯕ ꯊꯕꯛꯇ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯇꯕ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯒꯦ ꯀꯔꯤ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤꯅꯦ ꯅꯍꯥꯟꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯉꯅꯤ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯉꯥꯛꯇ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯌꯨꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯨꯗꯪ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯏꯃꯥꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯒꯦꯅꯦ ꯑꯁ ꯄꯤꯂꯤꯍꯦ ꯑꯆꯧꯕ ꯅꯪ ꯃꯇꯣꯏꯅꯔꯥ ꯍꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯃꯥꯁꯤꯒ ꯅꯪ ꯄꯥꯎꯒꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯈꯜꯂꯒ ꯃꯇꯝ ꯂꯦꯞꯄ ꯌꯥꯔꯕꯣ ꯊꯧꯉꯝ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯄꯥꯈꯠꯂꯗꯨꯅ ꯑꯁ ꯋꯥꯊꯤ ꯇꯧꯅꯨꯀꯣ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯀꯗꯥꯏꯅꯣ ꯐꯣꯇꯣꯗꯣ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯃꯃꯤꯡꯒꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ ꯊꯧꯉꯝ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯐꯣꯟꯗꯨꯗ ꯃꯥꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯅꯞꯆꯦꯠꯇꯒꯤ ꯀꯥꯝꯈꯤꯕ ꯇꯤꯅꯥꯒꯤ ꯐꯣꯇꯣꯗꯨ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯤ ꯇꯤꯅꯥ ꯀꯧꯕꯅꯤ ꯗꯦꯃꯤꯀꯥ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯐꯣꯇꯣꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯏꯆꯥ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯎꯔꯣꯀꯣ ꯏꯃꯥ ꯊꯣꯛꯏ ꯕꯦꯔꯥꯅꯤꯍꯦ ꯑꯔꯅꯕ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯊꯧꯉꯝꯅ ꯊꯣꯏꯕ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯑꯧ ꯐꯝꯃꯣꯁꯤꯗ ꯅꯪ ꯍꯟꯗꯛ ꯊꯕꯛꯇ ꯃꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯦ ꯄꯔꯁꯣꯅꯦꯜ ꯄ꯭ꯔꯣꯕ꯭ꯂꯦꯝ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯒꯦ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯂꯩꯇꯦꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯋꯥ ꯅꯌꯥꯝꯕꯅꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ꯭ꯔꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯌꯥꯃꯨꯡꯖꯧ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯂꯩꯇꯦ ꯊꯣꯏꯕ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯌꯥꯝꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯃꯛ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯎꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯄꯥꯎꯖꯥꯗꯣ ꯗꯦꯠ 15ꯗ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪ ꯈꯪꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯪ ꯆꯠꯊꯣꯛꯂꯝꯒꯅꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯥꯡꯒꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯞ ꯆꯥꯅꯗꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗꯤ ꯄꯜꯂꯤ ꯑꯔꯅꯕ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯤ ꯑꯍꯥꯟ ꯑꯀꯣꯟ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯑꯊꯨꯕꯗ ꯑꯩ ꯍꯣꯡꯅꯕ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯅ ꯀꯟꯅ ꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯣꯜꯂꯛꯄ ꯊꯥꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏ ꯑꯔꯅꯕ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯈꯪꯉꯤ ꯊꯧꯉꯝꯁꯨ ꯑꯔꯅꯕꯅ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯣꯏꯕ ꯉꯁꯤ ꯌꯥꯝꯕꯧ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯅꯪ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯅ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯨ ꯑꯔꯅꯕ ꯇꯞꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯐꯥꯒꯤ ꯌꯥꯗꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯒ ꯃꯨꯛꯅꯕꯁꯨ ꯐꯠꯇꯦ ꯏꯁꯥꯅ ꯄꯥꯝꯗꯕ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯁꯨ ꯐꯠꯇꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯟꯊꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯁꯦ ꯑꯐ ꯐꯠꯇ ꯄꯨꯝꯕ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯗꯥꯏꯇ ꯂꯧꯃꯤꯟꯅꯁꯦ ꯌꯦꯠꯅꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯤ ꯌꯥꯅꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯍꯤ ꯂꯥꯡꯗꯅꯕ ꯁꯤꯟꯁꯦ ꯑꯃꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯅꯕ ꯃꯍꯤ ꯂꯥꯡꯗꯅꯕ ꯀꯥꯏꯗꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯑꯩꯗꯨ ꯁꯣꯛꯂꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯊꯣꯏꯕ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯁꯛꯅꯕꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯔꯕꯗꯤꯅꯦ ꯑꯐꯕ ꯑꯝꯇ ꯑꯣꯏꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯅꯪ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯌꯥꯃꯨꯡꯖꯧ ꯂꯥꯏ ꯂꯥꯛꯂꯕꯁꯨ ꯑꯔꯅꯕꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯊꯣꯡꯍꯟꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯩ ꯄꯣꯊꯥꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯊꯧꯉꯝ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅꯤꯡꯂꯤ
ꯑꯐ ꯐꯠꯇ ꯈꯟꯅꯅꯤꯡꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯕꯨꯛ ꯂꯨꯕ ꯃꯕꯨꯛ ꯆꯦꯠꯄ ꯃꯅꯥꯎꯅꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯄꯥꯛꯅ ꯋꯥ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯃꯥ ꯁꯦꯡꯅ ꯈꯪꯂꯤ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕꯗꯨ ꯖꯅꯨꯗ ꯇꯝꯂꯤ ꯑꯍꯩ ꯑꯄꯥ ꯁꯥꯕꯤꯅꯤ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯖꯅꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯁꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯈꯪꯍꯟꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯤ ꯇꯝꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯛꯆꯥꯛꯄꯗꯨꯒꯅꯦ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯅꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃ ꯈꯟꯕꯗꯅꯦ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯔꯦ ꯃꯥꯒ ꯑꯣꯏꯅꯗꯣꯏ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯩ ꯇꯅꯅꯦ ꯕꯣꯔꯗꯤꯡꯗ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅ ꯐꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯩ ꯃꯤꯀꯤꯊꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯦ ꯆꯦꯟꯗꯧ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯅ ꯉꯝꯂꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯉꯝꯗꯧꯅꯤ ꯂꯨꯝꯐꯨ ꯇꯧꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯖꯅꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯅꯪ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯊꯤꯔꯣ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯂꯥꯎꯊꯣꯔꯛꯂꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯅꯨꯄꯥꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯊꯤꯔꯁꯦ ꯁꯤ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯇꯩ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒ ꯅꯪꯒ ꯐꯥꯒꯤꯒꯤ ꯀꯣꯏꯅꯕ ꯁꯥꯟꯅꯔꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤꯅꯦ ꯀꯣꯛ ꯆꯥꯛꯄꯗꯣ ꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯗꯧꯅꯤ ꯅꯪ ꯅꯨꯄꯥ ꯀꯣꯏꯗꯦ ꯃꯥꯅ ꯈꯪꯕꯒꯤꯅꯦ ꯁꯨꯔꯨ ꯁꯨꯔꯨ ꯅꯩꯔꯤꯗꯣ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯟꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯖꯅꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯌꯥꯅꯤꯡꯕꯒꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯅꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯊꯤꯅꯤ ꯐꯥꯒꯤ ꯀꯣꯏꯅꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯛꯇꯧꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯅꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯌꯥꯔꯛꯇꯣꯏꯗꯣ ꯈꯟꯅꯁꯦ ꯊꯧꯕꯗ ꯀꯅꯥ ꯃꯥꯟꯒꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯨ ꯈꯪꯉꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯠꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯀꯥꯏꯗꯅꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯂꯩꯔꯕꯣ ꯑꯁ ꯂꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯖꯅꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯂꯒ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯥꯡ ꯇꯨꯡꯗ ꯁꯥꯔ ꯊꯕꯦꯠ ꯊꯕꯦꯠ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡ ꯇꯨꯡ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤ ꯇꯥꯇꯣꯟ ꯇꯥꯇꯣꯟ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯗꯒꯤ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄꯅꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩ ꯃꯅꯥ ꯀꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯁꯥꯔ ꯊꯕꯦꯠ ꯊꯕꯦꯠ ꯀꯍꯣꯜꯂꯗꯨꯅ ꯑꯁ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯁꯥꯎꯗꯤ ꯁꯥꯎꯔꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏꯗꯤ ꯇꯞꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯇꯥꯇꯣꯟ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯀꯣꯏꯅꯔꯁꯤ ꯉꯁꯤꯗꯩ ꯖꯅꯨꯗꯨ ꯉꯛꯅ ꯃꯃꯤꯠꯀ ꯂꯥꯎꯊꯣꯔꯛꯂꯗꯨꯅ